Assalamualaikum and welcome back to another episode of Just Talk Bah, episode ke-16, Bully, Budaya ke Bahaya. So, bersama saya Kairin Safia sebagai moderator anda pada hari ini. Okay, so if we talk about bullies, sebenarnya bully ni dia jadi isu yang sangat hangat kan dalam social media sekarang ni. So why not we talk about that. Kita bincang pasal tu tentang apa sebenarnya bully, apa kesan dia, and macam mana cara kita jauh daripada bully itulah. So hari ni kita kenal maka tak cinta kan. Jadi hari ni saya ada 3 panel bersama saya. Okay, abang baju biru, sila perkenalkan diri anda. Oke, hai, saya Elvin Chang, pengawas bagi tingkatan 4. Pengawas bagi tingkatan 4 kah? Pengawas tingkatan 4. Pengawas tingkatan 4. Dari sekolah? Cuma. Oke, next, abang baju purple. Hai, saya Maxwell Petrus, pembimbing rakan sebaya tingkatan 4 dari SMJK Chunghwa Tenom. Oke, lastly over there, my girlie over there. Saya Natalia Kerja, lebih dikenali sebagai Neti, murid biasa saja tingkatan 4 di Sekolah Menengah Chunghwa. Oke, kita sudah kenal-kenalkan. Jadi, tanpa membuang masa, let's dive into the first segment. Bye-bye. Hai guys, so dalam segmen pertama ni kita akan dalam segmen pertama ni kita akan faham dulu lah apa tu bully dalam kalangan 3 perspektif yang berbeza. Sebab kita ada pengawas, kita ada PRS, kita ada murid biasa. Manalah tahu dorang ada perspektif yang berbeza? We don't know kan? So first question is for you, Neti. So bila you dengar, when you heard the word bully, what's the first thing that pop up in your mind? Okay, first thing that comes to mind kalau pasal bully kan. Soalnya nih, kalau pembuli-pembuli kan zaman sekarang, orang yang sama saja, selalu yang bermasalah disiplin. Terus dorang ingat dorang sok-sok orang orku lah, orang kuat gitu. Orku ah? Jadi dorang selalu suka orang yang lebih lemah dari dorang, macam mengijik nama kah, ijik nama bapak. Terus lepas tu dorang ingat tuh macam main-main jabat tuh. Tapi sebenarnya itu bully. Nah, itu jalah. Oh, kiranya macam bully ni soalnya orang yang itu jugalah kalau di sekolah ni. Faham? Okay, so Kyung, sebagai pengawas ataupun lebih dikenali sebagai timbalan pengawas, pernahkah kau rasakan kadang-kadang murid di sekolah ni terbiasa dengan budaya bully sampai dah nampak pun benda tu salah? Ya, kadang-kadang. Dia macam jadi inside joke atau norma dalam satu grup tuh, sampai orang rasa tu perkara biasa, dia bukan bully. Itu saja. Okay. Oh tu je. Okay, so Max, beres kan? Kau rasakan kenapa bully ni sering dianggap normal di sekolah? Saya rasakan bully dianggap biasa sebab banyak pelajar fikir itu sebahagian daripada kehidupan sekolah. Macam kalau senior bully junior, dorang bilang ala tradisi saja. Ya. Ini kau punya perspektif kah? Kau tengok telefon ni, Max? Saya punya perspektif. Macam anulah, macam yang kita tengok yang kapla-kapla tu kan. Makasih kekal tradisi tu kan. Tradisi konon. Tapi sekolah kita ada kapla-kapla kan ni? Wih, siapa berani melawan saya? Aduh. Aduh. Okay, jadi bully ni kita tahu dia bukannya
dia bukannya terjadi di sekolah sahaja kan. Sebenarnya di luar, di social media pun kadang-kadang online pun jadi bully juga bang. Tapi kita tak perasan. So macam mana media sosial ni mengubah cara bully berlaku pada hari ini? Macam yang sekarang ni lah. Siapa mau jawab dulu? Bagi yang dulu lah, berjawatan dulu. Ah. El bincang duluan lah. Timbalan kan dulu. Oke. So media sosial menjadikan bully boleh berlaku 24 hour. How? Ah, How? macam contoh, bully ini dia ada banyak cara kan. Contoh cyberbully, Okay. cyberbullying. Oke. Macam seseorang itu post sesuatu yang muka dorang lah contoh. Tapi orang lain dorang akan nampak itu dan akan mempersendakan orang itu. Macam main-main lah. Kasih main-main lah. Ijik-ijik lah tuh orang. Ijik-ijik lah. Bukan Encem pun mau post apa. Alamak. Siapa tuh begitu? Kamu udah pernah gak nih? Wih, kau mana nih ada? good boy, kami good boy. Ini Boy, si kan nanti good boy. pernah nih. Oh, tidak lah. Mustahil lah begitu. Ada siapa-siapa mau tambah? Setuju Tidak kah dengan Tidak dia? lah. Beres, tiada kan? Ini Pieres. bimbing kawan nih, spotnya banyak cakap. Media sosial nih. Biasa pembimbing las. Nah, jadi duluan. Kalau pasal media sosial nih susah juga mau cakap. Sebab senang jauh orang mau bully. Sebab dengan account kan, kita tidak tahu tuh orang tuh siapa. Kawan sendiri kah, keluarga sendiri kah, gitu. Jadi dia macam akan memberi kesan lebih besar lah terhadap diri kalau mental tidak kuat. Jadi Max, Yang mau paling last nih, Iya, banyaklah yang mau cakap last kan nih. nih. Ada juga yang mau cakap. Ada bah. apa? Bagi saya lah kan. Pada masa dahulu, bully biasanya berlaku di sekolah. Apabila pulang ke rumah, dorang merasa lega yang mangsa tuh. Oh, sob tidak yang mau bully kan? Ya. Sudah, di rumah sudah. Masa dulu lah, masa tidak gadget. Masa tidak gadget. Masa media sosial belum up lagi lah Ya, kan? belum up lagi. Namun sekarang, kewujudan media sosial seperti WhatsApp, Instagram, TikTok, Facebook, gitulah. Oh, contohnya dorang buat stiker lah. Wah, buat stiker. Ini salah. Tidak. Buat stiker. Buat stiker. Dorang buat fake account, jadi chat-chat. Nah, fake account. Nah, Patut kah begitu, Pieres? astaga. Memang tiap patut lah. Ketara soal tiap patut. Tapi macam kau buat betul. Iya. Kejap satu soalan lah. Cut. Kalau kamu nampak tuh stiker-stiker apa semua, kamu kasih ketawa, tapi kamu enggak buat, tapi kamu kasih ketawa. Kamu rasa kira bully kan enggak? Bully. Boleh tuh menghidupkan. Sebab Bully kan? yang buat tuh stiker tuh, dia tidak hak untuk buat muka tuh orang jadi stiker. Yalah, jadi yang nampak tuh stiker tuh, dia ketawa-ketawa nampak tuh stiker. Kira bully lah. Dia memalukan seseorang itu. Okay, so last question for for first segment is, kamu rasa lah orang dewasa nih, dorang meremehkan kah isu bully ini? So kadang-kadang ada orang dewasa yang meremehkan, ada yang tidak meremehkan kan? Oh, betul. Jadi apa kamu punya pandangan? What is your opinion? Ladies first lah kan? Lama. Dorang nih, Kalau pandangan saya lah kan, kalau ibu bapak yang kadang-kadang pandai kasih meremehkan isu tentang bully ini kan, macam dorang ingat main-main je itu. Sebab ala biasa lah kan kawan begitu. Dari 90-an lagi selalu buat begitu. Tapi spotnya sekarang nih membuli makin besar bakes dah. Yang tahu tuh tahu lah sekarang macam mana. Jadi ibu bapaknya boleh saja macam abaikan begitu. Dorang harus mendidik dorang punya anak dari awal lagi. Tidak boleh buat macam main kasar begitu. Memang boleh main, tapi tidak boleh kasar-kasar. Sebab kalau sejak budak lagi dorang biasa main begitu, nanti bila besar tidak apa nih? Not biasa impossible lah. Ya, not impossible. Dorang tidak akan berkasar dengan orang lain gitu. betul. So actually kalau ibu bapa yang meremehkan nih, dia akan bagi kesan negatif juga dekat anak-anak dorang kan, ataupun mana-mana lah orang dewasa kan. So Max, apa pandangan kau? Pandangan saya, selalunya orang ibu bapak yang meremehkan isu bully ini sebab
kurang pengetahuan tentang kesan psikologi bully. Mereka menyangka bully hanya meninggalkan kesan fisikal, sedangkan bully itu hakikatnya trauma emosi boleh berpanjangan. Buat karangan nggak apa nih ya? Ya, macam buat karangan. Formal loh. Formal Just kan? formal, Mamek. Lah, santai Sya. Oke, next. Kalau saya setuju sama kamu dua. Itu jawaban. Dekat juga. Pendek juga. Oke, apa yang peranan guru disiplin buat di sekolah yang kau nampak orang tidak meremehkan isu bully nih? Oke. Apa peranan guru disiplin buat di sekolah? Apa yang dorang buat sampai kita anggap yang dorang tidak meremehkan isu disiplin, isu bully nih, gitu. Oke, first of all, guru disiplin di sekolah dia dapat saya laporan dia terus panggil, dia tidak kasih biar dulu, dia tidak pentingkan kerja yang dia buat itu over to bully, Case tuh kan. over to case. Jadi itulah, dorang prioritize itu bully duluan daripada kerja. Oh, so kita nampak di sini yang bully nih sangat-sangat membahayakan. Betulkah tidak? Betul. Oke, sangat membahayakan. And kita sebagai, bukan kita lah, orang-orang dewasa pun berperanan penting supaya perkara bully ini tidak terjadi. Sebab kalau contoh lah, ibu bapak kasih remeh, anak dia terus lagi membuli. Ataupun kalau ibu bapak meremehkan, anak dia makin lagi kena bully kan. Sebab tidak apa-apa tindakan. Tapi nasib pada guru disiplin juga lah kan, memainkan peranan mereka. Oke, so segmen yang kedua kita akan bercerita tentang kesan-kesan bully itu. Oke, so see you in the second segment. Bye bye. Bye-bye. Hai guys, welcome back to segmen yang kedua. So, macam saya cakap tadi, dia 2 kali sudah dibuang nih. Oke. So, segmen yang kedua nih kita akan cakap pasal kesan dia lah. Kalau ada bully, mestilah ada kesan dia. Kesan baik atau buruk, sudah pastinya kesan Buruk. Baik. hai. Sudah buruk. Yang Astaga. Kesan buruk ya guys. Tengok ini pembimbing rekan sebaya kan nih? Saya. Ini pengawas kan nih? Aduh. Oke, jadi ladies first lah kan macam si Max cakap tadi. Betul. So, Neti, macam mana bully ini dia beri kesan kepada emosi dan prestasi pelajar? Kira-kira lah prestasi akademika, apakah macam apa kesan dia? Macam mana dia bagi kesan kepada emosi dengan prestasi? Oke. Kalau saya kan, kok kena bully saja kan senang aja kok kena cakap sedikit, terus kok emosi begitu. Yang macam lah, rambut kok kenapa begitu? Terus kok tantrum, apa sih? Gitu. Aduh. Pandai cepat marah, cepat murung, gitu. Terus kalau prestasi pula akademik, dorang boleh merosot begitu. Sebab dorang terlampau bimbang yang takut betul karena bully, takut betul karena tengok grade dorang macam mana gitu. Dorang? Untuk si Kyong, kau kan pengawas, mestilah kau selalu observe orang-orang kan? Mestilah. Cewek lah nih, cewek pun kau observe lah. Aduh. Oke, apa tanda-tanda kau perasan yang seseorang pelajar tuh mungkin dibully? Apa dia punya tanda-tanda tuh? Tanda-tanda dia. Sebagai seorang pengawas Yang apa? saya sering nampak lah ada beberapa murid lah kan boleh perasan dia gaya nih kan dulu dia ini jenis yang ceria, bising, nakal-nakal lah, kira begitulah. Terus dia rajin, Macam dia saja nih. tiba-tiba satu hari itu lepas dia
ada sesuatu berlaku, mungkin kita tidak tahu, boleh nampak dia akan bersendirian. Contohnya ada activity yang menyeronokkan, activity riadah, Hah? activity. Oh, oke, itulah. Oke, ada. Contoh. Oke. Dia akan lebih berdiam diri daripada dia sama-sama kawan dia enjoy main activity. Jam lepas kena bully itu depres lah bahkan. Ya, Malas kemurungan sudah. lah. Malas sudah mau ceria-ceria. Takut nanti terlampau ceria karena bully pula. Hai. Oh gitulah. Itulah tanda-tanda dia. Ya, gitulah tanda-tanda dia. Apalagi Max. Mana saya tahu. Oh, saya pengawas Lah. juga kan. Saya nampak juga Astaga, lah tambah kadang-kadang. lah. Astaga. Pengawas tambah pengawas. Oke. Max. Oke, beres kan. Kadang-kadang pelajar macam jarang kan mau mengadu sama kita yang pengawas nih. Selalu dong mengadu sama Piares. Jadi, saya mau tanya, kau pernahkah jumpa dengan pelajar yang dibully ataupun orang yang mengadu dekat kau orang tuh kena bully? Sebagai seorang PRS, memang jumpalah selalu. Tapi yang dorang cari sah kurang. Kau yang cari orang ah? Ya, bukan cari dorang. Ah. Kita lebih pada memerhati. Oh, berarti juga lah. Iya, nih Kau ada Piares pergi anu kah? Kau ada buat tindakan gak tuh lepas kau nampak? Memang Ini- ada. Apa tindakan Sambil kau? selalu Ya ketawa. boleh. Iya, Ketawa betul dulu, kau baru selalu buat ketawa. tindakan. Baru buat tindakan. Memang adalah tindakan dia, tapi tidak boleh bagi tahu apa. Hai. Sebab ini rahasia PRS kan. Tapi kami enggak tanya apa dia punya masalah. Kami tanya apa tindakan kau? Kau Apa nasihat tindakan kah? Bawa pergi UBK kah? Tindakan saya mula-mula kami tulis dulu di buku log. Oh, ada buku log. Ya, buku log, tapi tidak boleh bagi tahu isi dia apa. Oh, penuh dengan Oke. rahasia. Pas itu kami antar sama guru. Guru cek lah detik. Pas itu Cigo akan tanya kami, betul nggak tuh orang ada apa masalah gitu? Kalau kamu udah pasti? Kami cek lagi lah, Oh, double check, perhati lagi lah. perhatikan lagi. Cek tuh. Mana tahu hari ini dia ceria, besok dia sedih, murung gitu. Terus besok dia ceria lagi. Itu kau tulis Nah, begitu. itu apa tanda dia? Itu tanda dia dibully kah ataupun macam ikut mood ja? Ikut mood tuh. Kalau yang murung tiap hari ya itu dibully lah tuh. Ada kah yang murung tiap hari? Ada juga, Oh. ada yang kurang kawan. Saya ada soalan begitu. Ah, Kau pernah jumpa kah kau punya satu murid lah yang kemurungan? Memang pernah lah. Siapa? mana boleh boleh, tanya? boleh. Rahasia, Apa rahasia. pengawas nih? Lepas habis nanti kah? Aduh, bagus nih, Peres nih. Amanah, ndak kasih tahu apa dalam buku log. Gembirang sejati. Pengawas pun bilang. Tadi si Kyong sudah start duluan jawab, si Neti sudah, si Max lagi. Oke, Max, adakah pelajar yang menjadi saksi pun saksi bully lah. Saksi bully pun dia terkesan juga dalam kehidupan mereka. Ada. Apalah kesan dia? Kesan dia dari segi emosi, tingkah laku, dan kehidupan mereka. Oke, kalau tingkah laku macam mana tingkah laku yang menjadi saksi itu? Dari segi tingkah laku, sesetengah saksi menjadi lebih pendiam. Kenapa? Kena saksi itu macam takut lah mau kasih tahu. Ya, sebab dorang pun takut terjadi sama dorang gitu. Oh, sabtu. Mungkin kau lah nih kan tuh macam kau nervous-nervous. Iya, macam lihat, diam-diam sedikit nih. Oh, saya mau tanya. Jadi orang yang jadi saksi yang takut mau kasih tahu tuh kan, dorang dah rasa bersalah kah tuh? Sebab orang yang kena bully itu lagi sedih sebab dia kena bully, tapi dia diam-diam sebab dia takut. Dia dah rasa bersalah kah tuh? Saya rasa dorang rasa bersalah aja tuh. Sebab dorang pun dua hati. Antara mau diam-diam ataupun mau repot. Sebab kalau repot nanti dorang pula yang kena cari. Ya, betul juga. Nah, Mungkin dorang pun lebih teruk lagi nanti kalau dorang repot. iya kan? Paham? Oke, jadi Kyong, kau rasa dia terkesan kah yang jadi saksi nih? Tadi si Max bilang tingkah laku kan. Pas itu ada apa lagi tuh emosi. Ya, dari segi emosi, emosi apa? Emosi. ada, dia bilang. Ada lah. Ada. Ah, Oke, emosi. Bagi saya tuh saksi kan yang saksi bully. Iya, Saksi bully. Iya. Emosi dia akan terganggu. Hmm. Macam dia akan rasa takut tuh. Saya ada pernah menghadapi satu situasi Oke. Gimana? Betul lah nih kau buat nih. ini real bukan borak kosong. Oke. Oke. dan fake juga. Oke.
Dia begini. Dia ada macam ada pergaduhan lah, terus dia ada melibatkan tangan. Di sana, Bertumbuklah. kira-kira begitulah. Oke. Di sana saya sebagai saksi, saya punya jantung berdegup laju, emosi saya takut, Dup dap. risau lah. Oke. Apa kau risaukan nih boy? Tuh orang yang kena lah. Oh. Kau risaukan orang yang kena bully tuh? Risau untuk dia kah? Kok risau untuk diri Iya. kau yang kena Iya. nanti? Kalau Betul diri juga. saya kan apa Oh. Oh, yalah. Oh. Kau risau untuk orang yang mangsa tuh lah. Ya, macam memang kalau kau dalam situasi itu kau rasakan macam ada panic attack lah. Saya pun tidak tahu macam mana explain, tapi panic attack akan dirasakan. Jadi kau punya tindakan tuh kau ada report kah tidak? Of course lah, pengawas. Oh, oke, good oke, pengawas. Kau kali yang tidak report. Mana ada? Oke. Neti, what do you think? Adakah saksi itu dia akan terkesan juga atau tidak? Bagi saya kan dia punya yang saksi nampak bully ini terkesan juga. Sebab sebab zaman sekarang ini kan banyak yang mind their own business lah. Dorang tidak Okay. mau bersuara begitu. Apalagi kalau itu pembuli itu dia punya parents kah atau dia punya ahli keluarga kah, orang yang berkuasa gitu. Contohlah mama dia atau bapak dia guru dalam tuh sekolah. Siapa aja berani mau report kan anak guru gitu. Like apa kau punya kuasa dengan murid anak guru yang membuli kau? Lalu kau cakap nanti mama dia bilang apa bukti kau anak saya gini. Nah, Oh. lagipun kalau tuh saksi kalau dorang diam-diam kan nanti dorang akan rasa macam tertekan aja yang astaga kenapa sih tapi tolong dia apa terjadi nanti sama dia gitu. Itu betul juga. Wey. Nanti dorang Apa rasa jadi PTSD. nanti? Oke, paham? Oke. Oke. Oke? Apalah. Oke. Ini pun dua orang lah jawab at least. Oke. Adakah budaya diam nih? Tadi pun kamu ada mention diam kan? Ya. Wujud di sekolah di mana ramai yang nampak bully tapi tidak berani bersuara. Macam si Kyong pernah cerita, tapi kok bersuara pula tadi kan? Bersuara. Oke. Tapi mungkin Dia murid wujud orang- kah di sekolah? Apa balik kamu macam sambung lah. Terus. Dia wujud ke di sekolah? Wujud kah Oh. tidak di sekolah? Ini budaya diam ini memang wujud di sekolah. Kalau pengawas yang sudah biasa, mungkin oke lah, dia tidak banyak pendiam. Tapi bagi murid yang jarang menghadapi situasi begitu, mungkin akan berdiam diri lah, sebab orang akan rasa takut. Macam mana dengan mangsa tuh? Tadi kita cakap pasal saksi kan? Dia punya mangsa tuh, dia mendiamkan diri. Mangsa. Mungkin dia mendiamkan diri supaya dia tidak mau terlibat dalam case disiplin gitu. Dia tidak mau rasa lebih tersakiti lah kali kan. Takut nanti kalau dia bersuara nanti lagi teruk kena. Betul juga. Paham? Dia akan terkesan kan? Jadi Neti, kau rasa wajar kah orang berdiam diri? Tidak juga wajar lah sebab nanti makin orang sakit dalam mental orang akan teruk. Maybe pembuli itu tidak buat fizikal tapi makin orang simpan dalam terus orang akan rasa macam lagi kurang yakin diri terus nanti akan ada pikiran negatif begitu yang mau macam sidrakan diri kah yang orang percaya apa tuh pembuli cakap yang oh kau ini selat ya cantik begini lagi kau punya gaya gitu. Nanti dia akan percaya apa yang itu pembuli cakap. Oh, banyak kan kesan bully nih. Sebenarnya dia bukannya dua saja yang membuli dan dibully tuh. Sebenarnya yang orang ketiga yang nampak tuh pun terkesan juga. Jadi di sini kita nampak lah yang kesan bully nih. Kalau dia macam kita kasih biar saja, kita kasih berterusan apa semua, mungkin dia akan naik ke next stage lagi, yang lagi teruk lagi. Kalau sudah dia bercakap nanti lama-lama pandailah tuh macam membuli minta duit kah. Ya. Sebab kalau kita cakap terus tuh orang kita tahu takut, terus oh dia takut sama saya, bolehlah saya tambah lagi saya beli dia. Akan ada perasaan macam tuh kan, Ya. seorang pembuli. Setuju. Oke lah, kita sudah tahu apa maksud sebenar, kita sudah tahu apa dia punya kesan. Jadi segmen ketiga nih, Pijak. apa? Apa lagi? Kita punya kawan nih, belum bercakap. Oh. Astaga. Sakit lah ya karena lepas.
Kan at Iya least kan? 2 orang. Alah. Ya, Bang. least, Jan. Maximum Ya, kan at 3. least. Tapi saya nampak Ya, macam Pak. sudah beready kan? Kita macam Max. Ya apalah. Ya apalah. Oh. Apa tidak apa? Tidak apalah. Next time. Aduh. Jadi boleh nih, proceed segmen 3. Let's Oke. go. Mari. Oke, let's go to segmen 3. Bye-bye. Bye-bye. Hai guys. Oke, kali ketiga sudah. Hai guys, so kembali ke segmen yang terakhir ataupun segmen yang ketiga. Oke, ruang selamat dan cara putuskan bully. Bully. Oke, jadi so soalan pertama segmen ketiga kita. Max, kenapa ramai pelajar nih dorang rasa takut? Sudah saya intro tadi. Kok mau lagi? Oke. Lagi satu kali. Clap. 2, 3. Oke, so segmen ketiga soalan pertama. Soalan pertama segmen ketiga untuk Max. Kenapa kau rasa murid yang dibully nih takut mau laporkan kepada guru disiplin atau mana-mana guru lah? Ular slang lah. Mana? Antara sebab dorang takut dorang dianggap lemah sama rekan-rekan dorang. Cuman tuh? Contoh dia macam kawan dia si pembuli itulah. Dia cakap nama bapak dia ijik-ijik. Jadi si mangsa tuh terasa. Jadi dia mau lapor sama guru disiplin lah. Tapi takut tuh pembuli cakap yang dia hanya main-main aja. Oh, macam bisa main-main dia pun Ya, mau gitu. juga pergi repot. Ya lemah kok dia gitu lah. Itulah. Kau pernah begitu? Kak, kau yang mengejek nama bapaknya? Memang kayak pernah lah. Hey, Alim kan. kau pernah kena ejek nama? Memang lah pernah. Hai. Banyak Perasaan gitu. kau? Sanca happy. Kenapa happy? Dijek. Ya. Sebab diam-diam aja lah. Apa boleh buat. Kalau bukan diam-diam pun tegur dorang. Kalau dorang, Waduh. kalau dorang tidak mau dengar, God bless them. Piares, kalau ada apa-apa mengadulah sama pengawas. Nanti pengawas tolong suruh guru disiplin kasih SSDM yang bully-bully itu. Oke. Elvin, Kyo. Ya, kenapa saya? Apa apa peranan pelajar yang berjawatan? Dah kisahlah Piares ke pengawas ke PPS ke koperasi ke SPBT ke, tapi yang paling penting sekarang ini pengawas. Peranan dorang untuk hentikan normalisasi bully ini? Oke, first peranan utama yang berjawatan, betul nggak? Oke. Peranan orang adalah untuk menjadi seorang teladan yang baik, bukan menjadi contoh yang buruk. Okay. Dan orang haruslah lapor apa yang berlaku, macam apa case yang berlaku lah. Terus lapor lah kan, Terus lapor lah. jangan lagi kan. Jangan kasih tangguh-tangguh. Terus tidak kisahlah tuh pembuli kawan kau kah, apakah kau lapor? Ya, tapi kadang-kadang semua begitu kan. Oh, kawan saya batu, ndak mau lah saya kasih tahu. Jangan tidak melapor. Ya. Jadi yang berjawatan tuh, tahu lah apa tuh akan was. Awas. Paham. Tapi tadi si Kyong ada mention, dia bilang yang berjawatan nih kena tunjuk teladan dan contoh yang baik. Apalah tuh teladan dan contoh yang baik? Contoh, jadi orang yang baik di kelas. Macam mana lah orang yang baik? Fokus di kelas, tidak buat bising, kawan belajar, jangan kasar terang. Tapi macam kau selalu pula kacau orang di kelas nih. Saya sebab tuh kelas nampak suram, jadi
Saya tengok ni kelas, sunyi ni macam tidak ceria. Kasih ceria lah sikit. Tapi yakinlah tidak menggurui satu orang. Tidak macam semua tidur terus saya tengok. Betul nggak tidak? Awas. Betul nggak tidak? Salah satu orang selalu tidur di kelas. Iya kok, pengawas lagi yo. Astaga. Bukan saya, dia. Iyalah dia pun pengawas. Mana ada. Oke. So Neti, kalau kau boleh ubah satu perkara yang satu perkara dalam sekolah untuk kasih henti itu bully. What is that? Satu saja. Oke. Makasih banyak. Oke. Satu lah perkara yang saya betul-betul mau kasih balikan. Mewujudkan denda yang lagi berat, yang lebih berat, hukuman lebih berat terhadap yang pembuli ini. Contoh lah, yang time 90-an kan, dorang selalu buat case, buat tumbuk habis gitu kan. Asal perhimpunan kan, mana jemput di depan, sana aja ke Panaratan. Dorang tuh sama Rotan, malu dorang tuh sama. Wih, tapi dulu bukannya bully jangan kena rotan. Orang udah buat kerja rumah pun kena rotan batu dulu. Ya itulah yang saya Itulah, bisa kita membuat boleh case. nampak orang dewasa sekarang sangat Ya, berdisiplin dorang. Berdisiplin. Bukan cat sekarang. Kenapa? Jen kita manja nggak? Ya sangat dimanjakan tinggal dorang menangis sedikit pun, alas bukan salah kau itu, salah dorang itu. Gitu. Macam Jen kita nih dia tidak terlampau macam tidak nampak kesalahan sendiri kan. Iya. Dorang Tambah buta. lagi kawan-kawan yang kononnya supporter tuh cakap lagi bukan salah dorang. Iya. Kemana tuh? Macam kawan dia memang buat salah, tapi kawan dia bilang tidak apa betul bukan salah kau. Ah, Gitu. memang selalu jadi. Begitu kan. Kau? Oke. Jadi cakap pasal kawan-kawan nih, apa peranan kawan-kawan dalam lindungi kita atau hentikan bully sebelum benda ni dia jadi lagi teruk daripada sebelum ni? Apa peranan kawan-kawan kita sebenarnya? Apa peranan apa? Peranan kawan-kawan kita lah. Hah? Apa yang dorang boleh buat supaya mau tolong kau keluar dari itu situasi karena begitu. Saya telah jawab. Saya suka yang mana jawab nih. Hebat tuh. Nih yang tidak jawatan pulang duluan. Oke. Tidak apa-apa tuh, sama aja Bang. Sama aja, Bang. Kau tidak jawatan kau. Oke, apa? Bagi saya peran kawan-kawan ini penting lah dorang saat tanpa kawan-kawan nanti kau cepat lagi ke dalam kau punya kesan-kesan dia kan kalau tanpa kawan. Jadi apa kawan-kawan kau boleh buat nih kan dorang akan not leave you lah masa kau dalam kesusahan begitu kan dorang tidak kasih biar aja kau macam biarlah kau sendiri bukan masalah saya juga tuh kayak begitu dorang macam baik nasihat lah janganlah begini kita anu lah begitu cukup begini yang pujuk-pujuk begitu kan kawan-kawan sama dorang. Kalau yang si pembuli itu apa peranan kawan-kawan dia? Kawan-kawan dia ini pun ikut membuli juga nih. Itu bahaya tuh. Kalau pembuli dia ini kan Apa? kalau pembuli dia ini kan kawan-kawan dia pun satu juga ini kalau dia tahu kawan dia membuli sedang tidak buat hal satu juga tuh mau kena rotan nih kan mau kena rotan dorang sepatutnya tegur lah paling at least dorang tegur ya macam wih tidak bagus doh apa aku buat nih jangan bahasa orko siapa Begitu kan. Kita kena Ini contoh kawan yang baik. baik nih. ada sama kawan-kawan sama saya kawan. Dia kena macam mana? Kawan pun dia boleh lah macam dia kena positif, tapi dia boleh lah kawan dia membuli dia pun positif juga. Iya, kawan dia Bang. membuli kan. Jorotan dulu. Kan Rotan dulu masih cium. malu. Oke, jadi Elvin? Apa saya? Elvin Kamex. Baik, cus. Sob. Unexpected ya. Oke, saya duluan. Coba biar kalah. Oke. Ini kalah. Gunting. Elvin, kau lagi. Harga. Oke. Kalau kamu mau tahu lah kan, kawan-kawan itu adalah barisan pertahanan yang paling pertama. Kawan-kawan kita nih ada kuasa untuk menginsafkan diri kita yang bermasalah. Dorang boleh jadi orang yang memberi kita nasihat dan
Apa kita panggil tuh? Tips-tips. Semua Nasihat lah. nasihat apa tuh? Menyokong apa support orang dari belakang. Ayo, misalnya saya datang bagi jawaban. Salah, sorry lah. Alamak. Jadi solidarity Rakan itu sangat berkuasa untuk menghalang bully. Oke, terus dari Risa. Next. Abang Max. Abang Piares. Piares. Abang Piares. Satu sekolah kenalnya. Alamak. Nah. Oke. Apa soalan dia? Iya. Oke, apa peranan kawan-kawan dalam lindungi atau hentikan bully sebelum dia jadi lagi teruk lagi? Saya rasa kan rakan-rakan ini banyak mangsa yang lebih percaya rakan dorang daripada keluarga dorang. Ada kan? Betul loh, Ada kan? kan? Betul juga. Nah, jadi sebagai rakan kita patut mendengar keluhan mereka dan jangan menghakimi. Sebagai rakan juga Dia macam jadi Piares mini lah nih ya Piares kawan-kawan ini nih. lah. Tapi kalau Piares kan kita Piares patut mendengar masalah dorang. Jangan apa mau ajar-ajar dorang gitu. Tumbuk lagi. Ya, Nah. tidaklah. Jadi pembimbing rekan sebaya, bukan jadi pengaruh rekan sebaya lah. Betul. Pengaruh atau Betul. perusak rekan sebaya lah kan. Oke, jadi Ujalah. last. Apa message kamu untuk pelajar yang kena bully sekarang? Nah, yang dibully sama yang membuli itu. Oke. Begitu seperti itu. Kau. Aisyah sudah duluan tadi. Nah. Mana boleh. Duluan lah. Gentleman first sekarang. Ya. Next lah kan. Untuk penutupan, Bang. Oke, so kepada yang dibully, kamu tidak keseorangan. Oh, kau pun dibully lah. Kau pun dibully lah. Sebab tidak keseorangan. Hah? Serius, saya bingung. Saya sedang Tengah proses menghayati. kah? Saya sedang Oke, menghayati. sambung lah. Oke. Ya. Kamu tidak keseorangan. Ini bukan salah kamu. Cara minta tolong kepada orang dewasa tuh akan menolong kamu. Kalau kamu sedang menghadapi masalah, minta tolong orang dewasa. Minta tolong orang dewasa ataupun orang yang Dewasa. dipercayai. Astaga. Percayalah, nanti keadaan yang kamu hadapi itu kan akan berubah. Oke, percaya. Itu bagi yang dibully. Jadi, Saya kata-kata abang pengawas. Jadi apa? Jadi apa? saya imut loh hari. Oh, jadi gini. Oke. Next. Saya lah. Oke, kau. Oke, first. Bukan salah kamu pun, kamu mau kena bully. Ada orang mau kena bully. Betul? Jadi, ingat kamu tidak bersorangan. Ramai yang Sama-sama. sama lah. Kenapa kamu punya ayat tuh? Tapi sama aja Sama-sama. Ini adalah Ya. kata-kata. No, kata-kata sama lah. Biar sama. Oke. Terus. Terus kan? Ramai yang telah bangkit lepas daripada bully ini. Lepas orang kena bully. Jadi percayalah, ada orang yang mau bantu kamu di luar sana. Banyak lagi orang mau bantu kamu. Jadi jangan segan untuk melaporkan. Dengar tuh mangsa. Oh, bangsa. Hei, kau Jangan belum bagi lama-lama. lagi. Macam Makin sering mana masak jadi kan? ubud ya. Pendengar tuh. Weh, kau belum lagi bagi ayat untuk pembuli. Hah? Yang membuli itu. Itu lepas nih. Oh, oke. Mau marah dong cukup. Bisa tiap Oke. baca apa? Apa? Bully. Lepas Lepas lah. lah. Oke, relax lah, Dete, untuk mangsa dulu lah. Oke. Sabar dulu, tahan dulu ya Mas untuk membuli itu. Lalu untuk masakan, kamu ini bukan salah kamu. Sebab bukan kamu juga minta mau dibulikan. Lagipun, kamu punya nilai ini tinggi lagi daripada apa tuh pembuli-pembuli cakap. Dengan nilai sebenarnya kamu, potensi kamu dengan apa tuh bully cakap kan macam tidak juga tuh. Jadi kamu janganlah pikir sangat pasal apa itu untuk pembuli-pembuli cakap pasal kau. Janganlah kamu kisah sangat. Kamu pikir pasal diri sendiri aja. Sebab kamu yang membentukkan diri kamu, bukan tuh pembuli yang membentukkan diri kamu. Diri kamu. Itu aja. lah. No, kata-kata yang sangat memberi semangat kepada para mangsa yang dibully. Kok jangan cakap mangsa.
Aduh. Bah, kata-kata untuk si pembuli lagi. Kata-kata hari ini. Bukan. Duluan. Oke, yang pembuli. Kamu tuh siapa mau membuli? Betul enggak? Betul. Itu siapa? Yang kamu bully itu anak orang. Nah, Kamu tidak tahu apa dia rasa, apa dia hadapi dalam hidup dia. Jadi stop bully. Sedar diri, berubahlah. oh. Awas kamu. Marah soal pengawas. Timbalan marah. Timbalan marah. Max, Keduluan kah seduluan? Mulai dulu. dia mau marah Ready, bisa-bisa nih. sabar, awas. Tunggu. Kita bagus-bagus dia lah sama pembuli ini. Oke, Piares kan jadi Kalau bagus-bagus mangsa orang. macam tadi, marah dulu. Berjawatan semua, jadi orang harus bagus-bagus. Relax lah. Oke, pembuli. Stop lah. Stop lah. Ya. Itu jangan. Tidak lah. Ingat. Belum terlambat lagi untuk berubah. Nah, Betul-betul. Jadi berubahlah secepatnya mungkin. Sebelum terlambat. Oke, itu aja dari saya lah. sebelum kamu yang pernah bully kami. Tidak. Ini mau bully selalu. Tidak. Oke, ini lagi. Kita sebagai perempuan kita mesti marah-marah. Kan? Iya, sebetulnya harus tegas. Yes. Ready guys, dia mau marah. Go. Jauh. Kamu yang pembuli-pembuli, kamu siapa mau bully anak orang? Sedangkan kamu sendiri pun manusia. Yang anak orang itu siapa kamu? Kamu angkat tuh haiwan, jak kamu bully. Susah-susah ibu bapak kasih didik, dorang kasih besar, dorang berapa ribu dorang kasih buang dari kecil sampai dia besar. Aku senang-senang aja kasih bully orang punya anak. Lu siapa? Mau? Macam dia yang mau membuli ini tahu. Terus jadi kata sama saya, untuk yang pembeli ini sama aja dengan dorang. Kamu sadarlah diri. Kamu ini dan pikir kamu kuat sangat. Dalam dunia ini kamu cuma manusia. Oke? Jadi itu adalah kamu cuma manusia. Jangan terlampau pikir kamu tuh tinggi sangat dalam hierarki dalam di dunia ini. Jawatan kamu tinggi sangat. Sedangkan kamu baru budak. Belum lagi kamu masuk dewasa. Nah, gitu. Nah. Oke. Sajab, Apa lagi? Belum puas ya. Belum pas yang meluah. Oke, lagi. Ini untuk yang mangsa dibully kan. Kamu kan jangan kamu diam-diam. Nih, secret. Kalau kamu dibully kan secara fisikal, kamu tumbuk dia balik batu pembuli. Hey, mana Dia tumbuk, boleh? dia tumbuk 1 kali, kau tumbuk 3 kali. Gitu. Jangan kamu diam-diam. Kalau tercinggung aku tidak mau percaya, kau balas saja balik-balik. Jangan kamu diam-diam. Kalau tidak orang mau tahan, kalau tidak orang mau ambil tindakan, kamu yang ambil tindakan sendiri. Tapi jangan sampai sudah teruk lah. Mengajar bully nih. Tapi saya setuju sama dia. Sebab kan kalau kau dibully, kan kamu berdiam diri saja. Ya, betul lah. Jadi Pertahankan diri, Batu. Pertahankan diri. How to diri. self defense. Jadi yang dibully itu, pergilah kamu belajar karate, boxing, Miko ikut apa nih? Taekwondo kan? Karate. Karate. Habis lah mau. ya udah. Habis kamu orang. Oke, saya ada soalan. Oke, Untuk apa? orang dua. Apa tiba-tiba nih? Kamu bilang mau balas kan? Cuman kalau tuh mangsa lagi lemah dari tuh pembuli. Walaupun dia Ini sudah belajar Flores banget, ahli pertahanan lembut. diri. Ya, Sedih loh. cuman Itu ada poin yang betul. Kalau kamu tidak dapat jangan paksa. Iya, Kamu jangan. lapor sama cibo. Iya. Tapi buat apa pembuli mau bully orang yang kuat? nah, Iya, Bang. Kadang-kadang mungkin dia depan-depan dia tidak nampak kuat, tapi sebenarnya dia kuat. Nah, Boleh berubah. ya. Tapi kalau kamu mau balas balik, bukanlah kamu yang duluan cari pasal yang lama sudah perkara terus tiba-tiba kamu cari balik Iya. dan kamu tiap pas salah lah. Ini Iya. kan betul-betul mau pertahankan diri baru kamu balas balik. Nah, Iya. gitu. Contoh dia lebih sudah kan sampai keluar pisau dan masih tulis namanya di sini. opo. Apa contohnya nih? So, siapa yang nomor 1 pantun? Nah, Oke, apa pantun? Oke, pantun nasihat. Oke, jadi ke bawah. Sedikit sejarah. Oke. Budi bahasa budaya kita. cakep. Elok diamal setiap masa. Cakep. Hentikan bully segera. Cakep. Bina dunia yang bersahabat. Cakep. Yeay. Oke, Oke. Jadi
Sampai sudah penghujung. Alah. Habis sudah. Macam belum puas marah nih. Kan? Ay. Tiga segmen yang sangat bermakna. Kita tahu apa arti, kesan, sama cara kita tangani benda tuh, and pesan-pesan. So, kalau kamu dibully, jangan diam-diam. Mesti kasih tahu ataupun self defense. Yang membuli itu janganlah membuli lagi lepas nampak nih video. Bukan orang cakap pasal bully, oke, semua membuli besok. Janganlah. Ingat bullying ini bukan sekadar bertumbuk, bukan sekadar di social media, tapi ayat-ayat kita yang keluar itu pun kira membuli. Macam beda juga kau nyari. Nah, gitu pun janganlah, dah bagus tuh Ingat Kak, soft spoken tiba-tiba. Oke lah guys. Mana ada seganas di kelas? Oke lah guys. See you in the next episode. Don't forget to hit that subscribe button. Don't forget to follow us on our social media. Ada Instagram, ada TikTok. Kamu like tuh semua tuh. Support lah guys. Yes. Support. Repost Okay. di TikTok. Nah. Okay. See you next time. Bye bye.